isi gacang lakuan pasahato kumatu hola isila sapon pasahato kumatu ho ito pinaribo Panginoon di Tuhan marhite-hite tulos pasamoto ang giat mahipasipas jala horas-horas jala pengen sahur batua hitabe anak binung nagabelaku por kita gabe parumainku masih ajua kita dia kana hurang bature hita dia kana hurang nenggang dapat sih Tarulah mahorong masih Tuhan Tarulah mahorong masih horongan Rapa kudur hita tudolong tudoruan Dia spirito doho di boruku maula tema hela nang di boruku di saluhut na hela songon ulos ima ulos sela nang ulos di boruku anggiat matung marhiti-hiti ulos ne pasat ni baba si matu muna dalay hela di saluhut na asa songon si sodon na hatau pama asa bitang rumeris mai gopun nu sumorop anak pa yung riris di helaku boruku toro asa memes asa nita ba may nahau hau ini hau napotar si pasoton nami itu helaku ima ulos hela sa itu hatta matong manabay pasipasuna di hamuna matutu sa isolu sa bakolena sa pasude aka nauli nang ipatupamuna tuhami hula muna sa matong tugabena jala tu horasna baik nama kota ya musik Tubuhan mandaina tubuh sikoru Tubuhan anak koina tubuh aporu Asa malu gamahamu isada solu Mangalulu inarikon darat ningolu Sayok maho lihat tuami Tadi kon haposomi Tua pangalaho Malo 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 boru Marsia doban Marsia juga mahamu Marsada rohan Burju burju hoboruku Marsi matua Asa tada mahoina Boru diraja Burju burju hoboruku langsung pak Marsi matua Bandar Hele langsung apa nama Serba. Jadi songon itu di hamuna helaku nang di boruku nyon madaron madar helaku asa totom rajin helaku molodong ulau ni hula-hula muna siat dogan di pospot hela itortinggil mahamu mabege akka di ulau ni hela muna jadi pas atok kuma madar helaku asa totom burju hamuna laho mangyutut adat na laho di hami ima hula-hula na prestomya Omailah. Mandar hela ho unang maboa tubar cucian Waduh buat orang di perjudian tak pelawasan pada Rasul Mandar hela ho bohan maon tubar datang Doi apa sih udah dia apa sih Neng lau pasahaton ulus na gajang jala si torop rabu sayang gia ma gajang umur mona jala torop manang akapinok parmuna tujulan untuk pahon nyamat tanah bertua di bata asanang dohon nami ama pinatiko betul sahat solu sahat di bekole na pasahat tabi tu hamu ulus na gajang sayang giat mahamu salu na horas jala tu gabina musik
Kubar. Adot Rohami ima muna song-soni nang iboto muna ison do eda muna songon napasahaton ulos solong lu jado hami ibagabatu helado boru mangalului ulos ukapar sanod do gajah sanon didok tokoi do ay darong bi amak tumi ang ulos nung gajah sanon ay salimu mana amak songoni inna jadi tuk sono pe terpasata me helado tamu boru udah boleh berek kamu nonate kolong nami ma berek kamu ate saya masuk amat tarebata anggia mator tibu hamuna maropa do maropa boru jadi balas maroani boru kudo helaku tu sono peneng nabu terpasata me saya amat tarebata mana masuk ate aleng go saya lupa Indonesia bajuanok kupas ate jadi tu saya kodo nakani bahasa batakin we oh bahasa Indonesia bajuan ate di pagi-pagi hari anak si Dempuan jual salak sampai ke Gunung Tua di doa kami cepat dan pat bos kubo kemiri kemana kalian dua melangkah ke situ dapat amin di negara banyak burung merpati dimanapun kalian berada semoga Tuhan musik musik Idas
sonari nga sa Doto amakela. Dison amakela pung jalo pasaripeo kamu na dua siap bagas zoron itu hatta. Maha muda dua gabi keluarga na dega keluarga situ dua. Asangkiat sadabu na diluluan jupang na jinalaha ate pinatiko kujur di dolok di tadi dia umangalak kada dua tu si mana betul tuh. asangkia sa paso-paso nyamat tadi bata tu hamada dua gabi hau maranak marboru 17 tahun tu pahon nyamat tadi bata na bertuai tak mawalak galinggang jalagarege saya tubuh madi hamuda dua anak partahi jala ulubalak do boru permas nak pare Betul. jadi nuaing boru hasiat do pohela nungaro hami di son naik si matuam nasihat cetenggara do boru bere paribamu do akan aborum ngadi sok kami nalaw pasahato nulos na gajang jala istorok rambu saya itu gajang nama umurmu jalan tutorok nama akapino parbu 17 tahun sahat solo sahat di bekolena kupasahat tami tu huluson saya sahat maha muda dua horas jala tu kabina musik Iya. Marina, hey, Marina, kung samoy lupa siyan rohaki. Marina, hey, Marina, ayat por mí, oh.
coro di Tuhan marhite na posona kami selalu na tulang muna mamita kami tua mata na martua de bata asa dilihat tua ini hamuna pasu-pasuna songon hata si tua-tua na madokon asa balintang mabagabe tumodano si taduan ari muna dua magabe molo dengkat kamu marsi paulo asa sadar rumah tangga na bahagia mahamu di jolota dan lumobi mai di jolon di tua nuai penung amat tidir hami jonjong di poguni halaman na balason lagi tiar na bidang tiar matu tu pasaurian di hitau tu paon atau amat tanah bertua de bata nuai pe di son pasaton nami ma parbuin holong nami ima uros serbang di nalomat jauh pasu-pasu berbagasok kamu di son tikina nuai pasaton nami ma uros serbangon maminta mami tu amat tanah bertua de bata asa dia kita baik pasu-pasu na tuhamuna songon hata si tua-tua na mandokon asa dakan ni ada alamat na tubuh tanggor di bayi aiton saya tubuh mah kamu di anak muna doa poru si tongka mah panai asa tubuhan lama tubuh si koro di dolok di purbatua saya tubuhan anak mah muna tubuhan boru dengan muna saur rumah banuan pe asa sa di solu sa di tur di bulan upasa tami mah berbuat ini holong namion ima urus serbak tua muna ada dua saya sahak mahamu saya dipairingi-ringi Tuhan jadi macam sepuluh damang maget kotak lain Setabi baju Tuhan.
Mulai natulang. Sokoron, asa payung namin makakot ang naik pasaton ulos sami, bedang masuk tugas sinaga.
Ati soluma sa tiga ras. Nuga sa tatap kupas-pasun na binasaan niya kaula-ula-una. Saya sa matok kita tupang gabiat jala horas-horas. Kasih itu dia mau pada nami. Kau memahami naik di bere nami sang soni nang di buru nami. Baik dalam ma godang naho partusi. Thank you.